dipor kaham joto rajdhani khapani taku tibu song tini joto ni saimano eba joto saimi aphano ungmano tini 26 September ni o salmaribo tini o Khumulwngni thongkholao belaikhono popular mat joto saimano oro gebelani mat kaham gobangma mane phatar hasteroni players rok or jaga thangmani nugo nge taklai bahino season 2 oroni je organize khaine rok o khelano songkhane rok Maharaja Bir Bikram Yamlord knockout football tournament 2025 taklai bangi season 2 knockout football first prize hingke 3 lakhs and second runner hingke 2 lakhs o maikena tini o thangmungo jeng nugui mannai Gongrai FC versus Khumulwng auto Riksha Haimlena Riksha auto ta borok bai belai team strong tamning hingke bumung khana khangke o auto mal phungsalani rok belai mane normal team hai matongo phiaba boroni bia bayangni boroni asuk thangkrino to phaibai borok tinini o mane final lo jeng nugui man khaisi actually match mung khana khangkena normal team hai matongo tini Sabo painai Sabo o tini o jotoni slai trophy kotor rangsa hai ngi tongkha tai kabangma mo tongo je mo man of the match rok tongo jara gul kereng gul diamond nai khasik man nai goalkeeper rok kereng omahai rok no brok nai tai omorono magnai nablai tamong khamang o referee ron bani blai no mahai rok maglana referee rok no moment tu nai acha je organize rok oroni committee Khumulwng local committee ni chini ani gano tongo bini mung sini lewana tangai asukhe khelanai ta thok khebrok tiklaiman kha taklai season 2 bo dan lam sakpina blaino hambai ning ani mung kai Peter Dayung de Burma angoro Maharaja Bir Bikram knockout football tournament season 2 ni convener chongjagai angor jagabo khelano porichalona khlai tongo acha ta kaisa singsinai tak tini to 26 September final grand final champion sara kaplaimani bono champion masnai engkangke bo talni siming rok o mane khelano muthunglai phaika thanai talni simin o muthungri phayo tabo to September mane tang August ni simin singsenglai man besok tari rok na August sung ko 21 tarik rok haike 21 tarik ni August no na acha engke talni phaino jeng final nui man khai na besi jora nangli ya jaitu mat buka hamba engkangke asuk ke mane puilan chiming je tapuk sik jora je thoi phaina rok ni bisingo walai mung deralai mung omai rok mane nudu nukjak sung to o jagao suni volunteer no sung ready tongo police procession tongo tai volunteer ready no tongo karo volunteer simin no sinaro 150 hoite 200 jona sung sarbum no tongo karo kuno keles khlaina ni musungui khlaina ni paipano 22 team rok aburong no kuno sung angko yata karon volunteer kabang na bagay na sing kisamisang pano sung solve khai khibo beba asuk to kotorung mani party mungo jagao kun phan nuk jagya joto baine ni team no kam ke no thanglai manu engkangke mane referee tei babai sak team rono daimani eba ranking khaimar to tong referee am hai kresinoro abuno hune no sino jagani local referee no sungriya sung joto no TFA ni mane sini jagya borok ama hairong no nurwo je TFA ni rule mote no borok khlayo om haita besok size ke muthung khabung mana 11 size na mane full set higher borok abu to sini rules and regulations no sujak sung mane je sapano no khai pan tui phaide ba ni local player ban thangde 11 jona no je jagani pan hari thungmano international national level ni player phanta player ni bisingo je thangthane rok eba je cheni thane rok ni bising khugo jengno ranking khlayo committee rok eba referee rok sono ranking khai omai rok khuk de phai omsu tauk se jora tui to kebuni ama hai objection bokri kho kahamlo choli kuno mane khadumung rok rina khadumung kri sung jotono no sini je participant khai tongnai team rok no sung koikha tini final hayo final ni bagai nai bo utsahi tano ri tongo WhatsApp group tongo sung kaham ka borok baibo kaham ka relation ar tong total besok team or jaga participate khai beka total sinoro 29 team na narok as a oroni committee
Khumulwng local committee ningai nok organize khaiman ba tamang ke khela brum nai phei na nai phei bele ke nang ese oroni committee ngai khorsa president ngai eba mane convener Sabo joto ni slai mane thengkreng mane tim manuk jak theng mane o tini ni ja chen thne rong amo hai je chen thanai rong ni bisingo bo kaham ku kereng ku Bengal FC kaisa tongo ka borok unfortunate borok unlucky khana baike jani borok cheni thangka sabai chen bro ko borok Gongrai FC bai Gongrai ga bro tini phena ka bro na le out to dorshok bo jotono nukjak borok 4 gol ruoi Puilan tung first one ongjak amono se pura gol ruoi nai borok si applying try back applying thangmano ka Don Bosco bokarat no ka Holy Cross College ama hairokta pai thak nini tam ko kasar mutonai nini o Khumulwng ni otorisa salonai bai Gongrai FC ni kam kereng thnan bagai walai kaisa kre na tei omai ke nin tam ko kasar mutonai esa gomo sung to kok kasar ma simo ya sumo saibo tongo borok no ka abuno koina mo sungo thunglai mani ba har je joto jaga on tongo nga kai joto no kaham thungoi na sung walai songlai ya tekhe thanani bagai nai kobokta pai thak sung seng na ra or jaga taklai season 2 ni ok thungmungo tournament no jara participate khapia eba slabia eba joramaya omai rok bang ma tongoi tongkhana haideba omai rok no beskang ni bisi rogo beskang salogo or jaga thungphana ni tamo kobomung abuno tongnai sung chemani chimi nga ka taklai bai wai nei sung khelari tongo sung first sung khelaro pro nga ka sung apro 1.5 lakh bai 2 lakh price ro kai sung taklai nga ka taisa bari rekha 3 lakh bai 2 lakh ga khali nga ka sung te wan su go dol sorong ni bising bone hamjang mani bone hamari man ka sung khali bo sung debo price mani kabang na u sungoi tongo nga Kabang ma tim sung bai contact khlai ka pia ba malia borok chance malia sung off khai khip ka ke abono koina ni musung joto khali rogo judino participate khlaina musung tong ka kai sung through media ni bising te sung saklai ne apro no sung bai juga jug na kang mane joran bising te nong bai juga jug ngi nai participate khaimano thumi mano haita jorlai kang te accept khailan rok ma accept khayata ke tomono jora ni bising te borok rok ma khang ke 29 ni bisi ba tai kabang ngi mano hana mane 40 tim next year rogo 40 ba 50 pa no sung nar gai mano karon tim chahida bisi phagyangka sung sung narang nai darno beleka khnai man khana oron kondan phokte beskani bisi rogo ba beskani salogo taklai jara slabia eba o jorano slabia eba participate khabimiat kabang ma tongo bun khokte khnai man kha borokno koikha beskani bisi rogo beskani salogo kabang ma or jaga kabang kukhena borokno mane team nanai hnai joran bising tai omai ke participate khabenani babar borok bai kergnan bagai koikha jara thungna mu chunai rok jara football na hamjani rok no koikha kobokha enga tin bagai soisane tinini paithak esa sasinai Gongrai FC versus auto Riksha je auto malkhung salone rok Khumulwngo pakai belai pibo kotor te yang nugui man khana yang kisah phasdi no kisah phasdi yang kisah tulu laisna belai no trophy kotor pura ani buku bai pasat logi dong ha yang kayak man of the match sum bagai belai kam rangsa khaing tong ha mungkin second round up bagai ke nui man khanor jaga 3 lakhs first prize ni bagai tei mungkin champion mungkin runner up 2 lakhs ke do tini pagal asal hambai